Straightforward. But don't even put on a filter nor nothing. Mek him see seh a mi come out fi him. Him a batty man fi true. I mean, I tell him I have proof. Because him and Nikki used to deh, yuh know. Plus, mi and him used to deh right out. Mi and him used to fuck. Mi end up even breed fi him. When mi find out seh di bwoy a batty man, yuh know wah mi haffi do? Mi haffi dash weh di belly. But some haffi dash weh di belly, dem couldn't carry di belly. So mi realize di bwoy mouth shit up, everything shit up. And mi whatever shit up. Di amount a money mi haffi spend a doctor because a RT, boss. Memba mi tell yuh right now, mi and him nuh talk how much years now. Yeah, mi a tell yuh. A real talk mi a tell yuh. Him a batty man fi true. Big, big, big batty man. All yuh hear him a talk bout obeah man, obeah man this, obeah man him fuck. All him haffi do tell yuh seh, tell di world, di world be knowing that he is a batty man, he is gay. He is gay. And I did pregnant fi him two time. I lose one, and then I found out that he is a batty man. Him mouth shit up, him batty.